Welcome back to Garden of Glory. In 2 Corinthians chapter 2 verse 12 to 17, Paul is torn with concern for his friend Titus. But even in his unrest, he declares something profound. Thanks be to God who always leads us in triumph in Christ. And through us, he spreads the fragrance of his knowledge everywhere. We are the aroma of Christ, to those being saved and to those perishing. कोरिंथकारांक दुसरें पत्र ओवेसवर 2 ओळी 12 ते 17. त्रोआसांत पावलूचो हुस्को. धर्मदूतांचें काम आनी ताचें म्हत्व. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान पोरगोटूंक त्रोआस गांवांत हांव पावलो तेन्ना सोम्यान म्हाका एक दार उगडून दिलें. पूण तीत म्हजो भाव म्हाका थंय मेळ्ळो ना जाल्यान म्हाका थार ना जालो. त्या पासत त्या लोकांचो निरोप घेवन हांवें मासिदोनियेची वाट धरली. पूण देवाक दिनवासता, कित्याक तो आमकां क्रिस्ताच्या एकवटांत दवरून सदां ताच्या जैताच्या परिवारांत वांटो दिता आनी आमचे उद्देशी क्रिस्ताचे ओळखीचो दोमदोम सगळ्याक शिंपडायता. खरेंच म्हणल्यार आमी देवा मुखार चडटा तसलो क्रिस्ताचो दोमदोमीत पोरमोळ सोडवून जोडतात तांचे मोदें, तशेंच इबाड जावचे वाटेर आसात तांचे मोदें. ह्या निमाण्यांक मोरणांक पावयता तसलें मोरणादीक घाणारडाण आनी पयल्यांक जिवान भरीत वेता तसलो दोमदोमीत सुगंध. असल्या कामाक खांद मारूंक कोण पुरतो जायत? आमी जाल्यार देवाच्या उतराचो धंदो करतात तसले व्यापारी आमी न्हय. असले व्यापारी खूब, पूण आमी देवा हुजीर खुद देवान पाठयल्ले परगोटणार म्हणून साद्या मोनान क्रिस्तासोवें उतर परगोट्टांव. Paul was unsettled. He did not find Titus, so he moved on. Yet, he does not lose sight of the bigger picture. God is always leading his people in a victory procession, and through our lives, he spreads the fragrance of Christ. To some, it brings life, to others, it exposes death. But either way, it is worship. Our lives are incense. Let your words, your love, and your witness carry the unmistakable scent of Jesus. Let us pray. Lord, make us your fragrance. Let our lives spread the aroma of Christ in homes, in workplaces, in every hidden and public place. Whether received or rejected, let us walk in your triumph and live to please you alone. In Jesus' name, amen. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. Dear Baran Koro.